Кириченко Альбина, 3 Г класс. Анатоль Вярцінскі. Два полі. Было ў салдата два полі. Поле, дзе кветкі рваў, бегаў з сябрамі на волі, і поле, дзе ён ваяваў. Ціха было і чыста. У полі яго дзяцінства былі агонь і дым, на полі радным тым. Два полі было ў салдата. Адно зелянела травой, другое было ўзарата вайной і паліта крывёй. Было ў салдата два полі. Поле, дзе кветкі збіраў, бегаў з сябрамі на волі, і поле, дзе ён паміраў.